A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx, weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangc, mbuo heuc cuotv jiex benx diuc singx-nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh cingx Ziouv, Ziouv Yesu beu jienv mbuo, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Weic Yesu yie mbuo hingh jiex win-wangc, o baamh mienh oix zuqc ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx, weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangc, mbuo heuc cuotv jiex benx diuc singx-nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx, weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangc, mbuo heuc cuotv jiex benx diuc singx-nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh cingx Ziouv, Ziouv Yesu beu jienv mbuo, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Weic Yesu yie mbuo hingh jiex win-wangc, o baamh mienh oix zuqc ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx, weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangc, mbuo heuc cuotv jiex benx diuc singx-nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh, Ziouv za'gengh, Ziouv za'gengh. Baengh orn yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yie Bienh Fou Orn ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh, bun lingh wuonh maengc yaac wangc siangx, bun sin zaangc yaac wangc siangx, bun zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, zoux haaix nyungc yaac haih zornc zinh zornc nyaanh orqc bun dauh dauh. Bun yietc zungv dauh dauh zoux nyei gong, zoux nyei saeng-eix, maaiz maaic fai zuangx gaeng-zuangx la'haaix fai yungz saeng-kuv la'haaix yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh zoux nyei gong, bun haih longx jienv faaux, bun haih hiaangx, bun haih yaauc jienv mingh orqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem naaiv 3 Yo^han 3 mingh taux 7 yiemc. Mv baac mbuo oix mangc yiem naaiv 2 yiemc mingh. 2 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aah! Yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor. Yo^han gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aah! Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Yo^han za'gengh jangx haic Gaai^atc. Ninh mbuo i dauh za'gengh zuoqc haic. Naaiv yaac benx yietc nzunc dongh Yo^han heuc Gaai^atc zoux hnamv nyei loz-gaeng. Ging-Sou aengx gorngv, Yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx. Yo^han gorngv duqv mengh nyei maiv daan bun ninh maaih haengh wangc hnangv, yaac oix bun ninh maaih wangc siangx. Naaiv biux mengh gorngv Gaai^atc nyei sin zaangc maiv nangc wangc siangx hnangv pou-tong nyei mienh. Yo^han aengx gorngv, Hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor, fih hnangv nyei Yo^han yaac oix bun Gaai^atc nyei lingh wuonh wangc siangx. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih ziex dauh Giduc mienh nyei lingh wuonh za'gengh mau haic. Ninh mbuo nyei sin muangx siangx longx nyei, mv baac lingh wuonh butv jienv baengc. Se gorngv i nyungc zungv muangx siangx nor za'gengh longx haic. Sin zaangc muangx siangx, lingh wuonh yaac henv se yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Maaih ziex dauh mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, yaac mingh zoux haengh douh. Yiem wuov deix ziangh hoc Gai^atc yaac koi biauv zipv wuov deix daaih zunh kuv fienx nyei mienh. Gai^atc maiv daan zipv kaeqv longx hnangv, ninh yaac maaih hnyouv hnamv mienh yaac gan longx zien leiz. Ninh longx-longx nyei zaah mangc daaih njaaux nyei wuov deix mienh, maiv gunv ninh nyei sin zaangc maiv nangc wangc siangx, mv baac ninh za'gengh jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv. Da'faam yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Yie a'hneiv haic maaih deix gorx-youz daaih naaiv mbuox yie, meih ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Maaih deix gorx-youz duqv zoux zorng-zengx ceng Gai^atc maaih hnyouv zipv kaeqv longx, yaac gorngv taux ninh ziepc zuoqv nyei gan zien leiz. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv meih duqv mingh Gai^atc wuov norm biauv nor, meih ziouc zieqv duqv gorngv ninh benx yietc dauh kuv mienh. Maiv daan ziepc zuoqv nyei gan zien leiz hnangv, ninh haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Meih hitv ninh nyei biauv nor ziouc haiz kuh yiem haic. Yiem wuov gitv lungh ndiev maiv maaih longx nyei kaeqv biauv. Se gorngv maaih nor se kungx benx faix-faix nyei hnangv. Laih hlopv, maaih deix dorngx yaac maaih waaic nyei sic buangv nzengc. Hnangv naaic gauh camv nor ninh mbuo ziouc koi ganh nyei biauv zipv kaeqv. Yiem naaiv Yo^han duqv gorngv taux, Yie a'hneiv haic maaih deix gorx-youz daaih naaiv mbuox yie, meih ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Naaiv se dongh mienh ceng Gai^atc nyei waac, ei jienv zien leiz zoux. Eix leiz se maiv zeiz gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv hnangv, mv baac za'gengh zoux cuotv daaih. Mienh haih zieqv duqv haaix dauh zien benx Giduc mienh se wuov dauh gan zien leiz yaac ei jienv zien leiz zoux. Ei zien leiz zoux nyei eix leiz se laanh hnamv laanh. Mienh muoz aac, mingh zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix hitv wuov mungv fai maaih deix mingh hitv Gai^atc wuov. Ninh mbuo hiuv duqv Gai^atc zipv dongh gan zien leiz wuov deix mienh hnangv. Gai^atc haih zaah duqv cuotv haaix dauh se zien maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Longc jienv jiex se za'gengh oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix dauh zien benx Tin-Hungh nyei mienh. Nziex maaih deix mienh oix gorngv, Gai^atc duqv zaah mangc haaix dauh benx zien sienx Tin-Hungh nyei fai? Za'gengh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh, yaac sienx gorngv Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz siev maengc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, yaac sienx gorngv ninh daic mingh nqa'haav aengx nangh daaih ziangh jienv nyei fai? Se gorngv zaah liuz buatc gorngv za'gengh hnangv naaic sienx nor, ninh ziouc koi biauv zipv aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, Ging-Sou gorngv mbuo yaac maaih buonc duqv zipv zingh nyeic caux naaic dauh duqv zipv nyei zingh nyeic. Naaiv gengh longc jienv haic nyei oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac, Ging-Sou njaaux nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo zipv maiv zeiz gengh benx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo horpc zuqc duqv fuqv, mv baac daaux nzuonx mbuo corc maiv duqv haaix nyungc. Mbuo baeqc baeqc zoux kouv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei mienh, gengh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh dongh mingh zunh kuv fienx wuov, mbuo zipv se hnangv jangx mbuo zipv Ziouv Yesu nor. Naaiv gengh longc jienv haic nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv mbuo oix koi biauv zipv kaeqv, mbuo oix zuqc mangc longx liuz mbuo yaac oix zuqc faix fim, mbuo yaac oix zuqc mbungh lo haaix. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc ganh longx zien leiz. Yo^han yiem E^fe^so Zingh njaaux mienh yaac dorh mienh camv nyei daaih sienx Tin-Hungh. Ih zanc ninh gox haic aqv. Ninh haiz mienh gorngv ninh nyei fu'jueiv zanc-zanc ganh longx zien leiz. Naaiv za'gengh benx orn hnyouv haic nyei waac. Haaix zanc yie duqv zipv fienx fai haiz mienh gorngv, bun yie duqv haiz gorngv maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh weic yie mbuo zoux nyei gong, Maaih mienh duqv orn hnyouv camv nyei, yaac haih gorngv ninh mbuo zanc-zanc gan longx zien leiz. Maaih ziangh hoc ninh mbuo longc hnyouv hoqc Ging-Sou, yaac longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv za'gengh zoux bun yie mbuo nyei hnyouv haih maaih njien-youh haic. Yie mingh ziex norm laangz, mingh ziex norm dorngx, haiz mienh mbuox yie gorngv ninh mbuo muangx yie mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ninh mbuo haiz yaauc haic. Ninh mbuo muangx liuz yaac hiuv duqv Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou camv. Maaih deix maiv daan yiem biauv muangx hnangv, corc dorh jienv mingh wuov ndeic zoux gong muangx la'haaix. Yie maiv hiuv gorngv maaih deix ninh mbuo corc gorngv dorh yie mingh mbienx doic. Mv gunv dorh yie mingh an jouv haav lomc, an jouv haav ndeic, zoux jienv gong mingh muangx yaac gengh longx haic nyei, yie yaac haiz a'hneiv haic nyei. Zoqc nyei se yie haih benx meih mbuo nyei doic fai haih mbienx duqv doic, dongh maaih deix mingh ndeic zoux gong la'haaix wuov. Mv baac camv nyei se bun meih mbuo ganh haih hiuv duqv Ging-Sou yaac haih nitv fatv Tin-Hungh. Zoux jienv gong mingh yaac hnangv jangx haiz Tin-Hungh caux meih mbuo yiem, naaiv se gengh longx haic. Yie yaac haiz a'hneiv haic dongh maaih ziex dauh gorngv ninh mbuo duqv muangx Ging-Sou yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie haiz ziex dauh gorngv liuz, yie haiz maaih hnyouv qaqv, aengx maaih qaqv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Mv baac gorngv taux yie gauh maaih njien-youh jiex se, yie oix hiuv duqv gorngv mienh muoz fai yietc zungv Giduc nyei mienh gan longx zien leiz yaac ei jienv zien leiz zoux. Yie haiz a'hneiv haic hnangv Yo^han gorngv nor, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Mbuo haih hnangv naaiv nor gorngv se dongh mbuo aav lamh tiux taux dingc daaih nyei dorngx aqv. Oix zuqc a'hneiv buatc mienh lunx wuov deix souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong nzipc jienv mingh, yaac oix zuqc maaih buonc ceix ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo dongh gox jienv mingh mv deix, mbuo oix zuqc njaaux fu'jueiv, njaaux gauh funx la'haaix, bun ninh mbuo za'gengh gorngv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ging-Sou, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, bun ninh mbuo hiuv duqv zien leiz liuz yaac ei jienv zoux. Da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aac, meih za'gengh tengx duqv sienx Yesu nyei gorx-youz longx haic. Maiv gunv maiv buatc jiex nyei mienh, meih yaac longc hnyouv tengx ninh mbuo. Mienh muoz aac, ei dongh mbuo hiuv nor, Gai^atc se Yo^han dorh goiv hnyouv nzuonx daaih, benx ninh nyei lingh wuonh dorn. Ninh sienx yaac za'gengh ei jienv zien leiz zoux. Yiem da'hmz taux da'betv yiemc se gorngv taux ceng Gai^atc tengx duqv sienx Yesu nyei gorx-youz longx haic. Maiv gunv maiv buatc jiex nyei mienh, ninh yaac longc hnyouv tengx ninh mbuo. Yiem da'nyeic Yo^han duqv gorngv taux oix zuqc faix fim zunh jaav leiz nyei mienh. Taux da'faam Yo^han ninh orn hnyouv ninh mbuo oix zuqc faix fim zunh jaav leiz nyei mienh. Mv baac maiv dungx gamh nziex zipv dongh zien-zien gan zien leiz wuov deix nyei gorx-youz. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, Yie hiuv duqv yietc dauh muangx dienx taaih nyei m'sieqv dorn longx haic. Ninh cuotv jiu-baang mingh, yie yaac hiuv duqv se weic haaix diuc. Naaiv dauh m'sieqv dorn se benx auv-guaav yaac maaih yuoqc fei fangx nyei mienh. Ninh mingh i buo norm jiu-baang zoux leiz-baaix. Wuov deix fin-saeng yaac maaih hnyouv hanx ninh. Nqa'haav ninh ziouc maiv oix mingh haaix norm jiu-baang aqv. Yie orn hnyouv ninh yaac mbuox ninh, lorz jiu-baang dongh ei jienv zien leiz njaaux Ging-Sou, ninh mbuo ziouc maiv hnangv naaic zoux bun meih aqv. Maaih ziex dauh mienh ndortv hnyouv weic zuqc maaih deix jaav gorx-youz nduov ninh mbuo. Mv baac mbuo maiv horpc zuqc bun naaiv deix sic daaih nqaeqv jienv, bun mbuo maiv dengv mbuo nyei zien gorx-youz. Ih zanc naaiv dauh m'sieqv dorn corc dengv jienv dienx taaih nyei gong nyei, mv baac ninh maaih im nyei hnyouv, zoux bun ninh maiv oix mingh jiu-baang. Gorngv zien nor, yie hnamv daaih ninh zoux nyei se maiv horpc. Ninh maiv horpc zuqc bun wuov deix sic daaih nqaeqv jienv bun ninh maiv oix mingh buoqc zaangc Ziouv. Yiem da'nyeic Yo^han gorngv taux maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev, weic haaix diuc maiv maaih haaix dauh hnangv Gai^atc nor haih samx duqv cuotv. Hnangv naaic, ndaangc oix maaih buonc dengv haaix norm jiu-baang fai dienx taaih nyei gong nor, oix zuqc hiuv dingc gorngv naaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix. Yaac sienx dingc gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv zunh cuotv jangv jienv mingh. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Ninh mbuo njaaux nyei jauv ninh mbuo za'gengh ei jienv zoux. Yo^han gorngv nyei eix leiz se za'gengh zoux cuotv daaih bun mienh haih zieqv duqv. Mienh muoz aac, maaih ziex dauh dongh mbuo fongc horc nyaanh weic zoux Tin-Hungh nyei gong fai dengv jienv Tin-Hungh nyei gong la'haaix wuov, longc jienv se mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo zoux nyei gong za'gengh tengx duqv lingh wuonh wuov bung nyei fai, fai benx ninh mbuo ganh baamh gen nyei gong hnangv. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc. Mbuo zuqc mangc gorngv ninh mbuo njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, ninh mbuo za'gengh gorngv yiem zien leiz nyei fai. Se gorngv yiem zien leiz nor, mbuo fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo dengv jienv ninh mbuo zoux nyei gong, mbuo yaac duqv zipv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh camv haic. Liuz Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei gong lo haaix. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc gorngv mbuo oix maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo aengx mangc da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo yiem naaiv norm jiu-baang zoux zorng-zengx gorngv, meih ndongc naaic hnamv ninh mbuo. Tov meih tengx ninh mbuo aengx haih cuotv jauv mingh puix duqv Tin-Hungh paaiv nyei mienh. Mienh muoz aac, naaiv deix mienh duqv mingh taux Yo^han nyei jiu-baang, yaac nzuonx daaih zoux zorng-zengx. Yie ganh hnamv daaih ninh mbuo daaih wuov zanc se weic oix buoqc zaangc ceng Ziouv. Nziex Yo^han gorngv, Ih hnoi yie duqv buatc yietc dauh mienh mbuox heuc Cengx Fuqv. Ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, yaac nzuonx daaih taux mbuo nyei jiu-baang. Oix bun qangx ninh duqv gorngv taux deix ninh cuotv mingh zoux nyei gong. Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh yaac ceix fuqv bun ninh. Liuz Cengx Fuqv ziouc souv jiez sin daaih, nziex ninh hnangv naaiv gorngv mv bei, Yie duqv mingh taux wuov zanc duqv buangh dauh gorx-youz mbuox heuc Gai^atc. Ninh zoux yietc dauh zunh doz mienh. Ninh duqv koi biauv zipv yie, mv baac ninh maiv zeiz hnangv naaic nor zoux bun dauh dauh mienh. Weic zuqc ninh duqv longx-longx nyei zaah mangc yie njaaux nyei zien leiz, yaac zaah yie za'gengh ei jienv zien leiz zoux nyei fai. Nqa'haav cingx daaih koi biauv zipv yie, yie mbuo ziouc lomh nzoih maaih jiu tong. Yiem wuov deix ziangh hoc Yo^han yaac fiev fienx bun Gai^atc gorngv, Yie duqv haiz mienh tengx meih zoux zorng-zengx mi'aqv. Yie oix bun meih hiuv gorngv maiv maaih haaix nyungc zoux bun yie gauh maaih njien-youh jiex naaiv aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux Gai^atc zipv kaeqv longx haic nyei mienh, yie yaac jangx taux dongh yie mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh zunh kuv fienx fai mingh gorngv Ging-Sou nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh ninh mbuo za'gengh koi biauv zipv yie. Ninh mbuo mbenc dorngx bun yie bueix, mbenc lai-hnaangx bun yie nyanc, lorz wuom bun yie hopv. Yie buatc ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv zipv kaeqv longx haic. Naaiv se za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz yie yaac laengz zingh haic naaic deix mienh. Laengz zingh haic dongh ninh mbuo koi biauv bun yie bieqc, mbenc dorngx bun yie bueix, mbenc lai-hnaangx bun yie nyanc. Yie yaac jangx jienv naaic deix mienh nyei, yie yaac maiv haih la'kuqv. Haaix zanc yie daux gaux, yie yaac daux gaux tov Tin-Hungh ganh, dongh maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh, tov Ziouv ganh ceix fuqv naaic deix mienh. Mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh dongh mbuo maaih hnyouv jangv zipv Tin-Hungh nyei mienh wuov oc. Dongh mbuo za'gengh maaih hnyouv oix juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv mbuo dauh dauh maaih zingh nyeic maiv fih hnangv. Mv baac mbuo gunv zorqv mbuo nyei zingh nyeic daaih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix mv haih cuotv mingh zunh doz, zunh kuv fienx. Maaih deix mv haih cuotv mingh zoux haengh douh lo haaix. Mv baac se gorngv mbuo koi biauv zipv kaeqv, mbuo mbenc lai-hnaangx, mbuo lorz wuom bun naaic deix mienh hopv, yie sienx gorngv naaiv mbuo yaac maaih buonc caux ninh mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, mbuo yaac haih duqv zipv zingh nyeic hnangv naaic deix mienh duqv zipv zingh nyeic nor. Naaiv za'gengh longx haic oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh dongh maaih hnyouv jangv. Yie aengx buatc yietc nyungc se, se gorngv mbuo maaih hnyouv jangv, mbuo nyei hnyouv yaac puix duqv zipv nyungc-nyungc longx haic nyei yiem wuov tin-dorngh daaih. Maaih ziex dauh nyei maengc maiv nangc haih duqv zipv hnangv naaiv yiem tin-dorngh, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ba'laqc hepc haic. Hnangv naaic mbuo zuqc hoqc koi mbuo nyei hnyouv jangv. Mbuo zuqc hoqc zoux bun mbuo nyei hnyouv jangv, tengx zoux Tin-Hungh nyei gong, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo maaih hnyouv jangv, se hnangv mbuo maaih mbuoqc fai maaih lamz hlo nyei nor, Tin-Hungh yaac oix dapv nyungc-nyungc longx haic nyei daaih taux mbuo nyei maengc. Da'cietv yiemc Ging-Sou aengx gorngv, ninh mbuo weic Giduc nyei mengh cuotv mingh yaac maiv longc maiv sienx nyei mienh tengx haaix nyungc ninh mbuo. Mienh muoz aac, Yo^han gorngv mbuox Gaai^atc, naaiv deix mienh za'gengh maaih sienx fim yaac bungx hnyouv Tin-Hungh cuotv mingh. Meih yaac koi biauv zipv ninh mbuo. Ninh mbuo weic Giduc nyei mengh cuotv mingh maiv zeiz weic oix duqv zipv haaix nyungc fai maaih haaix dauh cingv ninh mbuo mingh. Yaac maiv longc maiv sienx nyei mienh tengx haaix nyungc ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv yaac benx yietc nyungc zorng-zengx gorngv haaix dauh zien benx Giduc mienh nyei fai. Yie mbuo tov Giduc mienh dengv yie mbuo nyei gong weic oix bun dienx taaih nyei gong cing nyei. Se gorngv maiv sienx nyei mienh muangx dienx taaih nor, ninh mbuo zungv maiv oix fongc horc. Fai se gorngv ninh mbuo oix fongc horc nor, ninh mbuo funx gorngv hnangv pou-tong mienh zoux weic lorz nyaanh nyei jauv hnangv. Gorngv zien nor, ei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx longc maiv sienx nyei mienh tengx haaix nyungc. Yie maiv sienx gorngv Tin-Hungh oix longc maiv sienx nyei mienh ceix fuqv bun mbuo. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh mienh maiv caux yie dongh nyungc buatc. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh oix longc sienx ninh nyei mienh weic zoux ninh nyei gong. Nyungc zeiv hnangv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang, gaeng jienv mingh nyei ziangh hoc maiv zeiz longc haaix nyungc maaih yienh nyei cie tor jienv mingh. Mv baac sai mienh oix zuqc gaeng jienv naaiv norm laengz ngaengc waac faang nyei faang jiex deic-bung-huaang. Ih jaax hnoi nyei sai mienh se Giduc mienh aqv. Giduc mienh dauh dauh yaac zoux sai mienh. Mbuo oix zuqc lomh nzoih bun Ziouv Yesu nyei mbuox duqv zunh cuotv mingh taux gormx lungh ndiev. Naaiv se mbuo yietc zungv sienx Giduc nyei mienh. Mbuo dauh dauh oix zuqc tengx jienv, juangc jienv, maaih buonc zunh kuv fienx bun mingh gormx lungh ndiev, weic bun mienh duqv haiz liuz yaac haih zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo horpc zuqc bangc Giduc mienh, maiv zeiz bangc maiv sienx nyei mienh. Weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei gong, dauh dauh Giduc mienh oix zuqc maaih buonc tengx jienv ndaam. Yie aengx buatc yietc nyungc se, se gorngv mbuo maaih buonc tengx jienv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv gunv haaix nyungc gong mbuo tengx jienv mbuo maaih buonc, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei maengc oc. Bun mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc, bun mbuo mv caa zuqc haaix nyungc, bun mbuo maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc. Eix leiz se bun mbuo nyei lingh wuonh maengc yaac wangc siangx, sin zaangc yaac wangc siangx, zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, bun mbuo kuh yiem maaih nyanc maaih hopv. Yie gorngv nyei naaiv deix waac naaiv se yiem mbuo nyei hnyouv ndaangc oc. Maaih ziex dauh butv-zoih mienh maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv a'hneiv juangc jienv fai tengx jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih deix ninh mbuo maaih ndongc haaix camv corc haiz ninh mbuo naaic haaix jangx maiv maaih. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv jangv, mbuo nyei hnyouv butv-zoih, mbuo mv zuqc maaih ndongc haaix camv, mv baac mbuo haiz mbuo maiv caa haaix nyungc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh hnoi-hnoi goux longx mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv zuqc hnamv camv, mv zuqc nzauh. Mbuo haiz mbuo butv-zoih sienx fim, mbuo haiz mbuo nyei maengc naaiv butv-zoih aqv. Mbuo cingx daaih gorngv haih fongc horc zoux Tin-Hungh nyei gong fai tengx jienv, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong haih hiaangx haih jangv jienv mingh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Da'yietv mbuo zuqc maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc camv ndaangc liuz, mbuo haiz mbuo naaiv maiv jopc. Mv gunv mbuo maaih zoqc nyei mv baac mbuo haiz mbuo maiv jopc. Maaih deix maaih ndongc haaix camv mv baac ninh mbuo haiz jomc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv jomc, weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim jomc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo nyei lingh wuonh maengc ndaangc, bun mbuo haiz mbuo naaiv maaih sienx fim camv, bun mbuo haiz mbuo nyei hnyouv maiv jomc, mbuo cingx daaih haih duqv gaanv fongc horc zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv camv-camv nyei bun dauh dauh dongh maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Tov Ziouv ganh longc ih hnoi Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。